الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб тема ккола чӀехӀиязул адаб гьаби, гьединанго гӀисиназда гурхӀел гьабиги, гьеб жакъасеб къуялъ обществоялда гьоркьоса къуйдаса къуйде лъугӀун ине бугеб жо, нилъеца кутакалдасан тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Ва гьеб нилъелъ букӀине кканани, нилъ рукӀине ккола исламияб диналда нилъеца нилъер рукъ гӀуцӀулеблъун. Исламияб диналъ гурого нилъее гьеб кьезеги кьоларо, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьас Къуръаналда жаниб Суратул ГӀанкабуталда рехсулелдасан ккола: «إن أوهن البيوت لبيت العنكبوت», бищунго загӀипаб рукъ гьеб кколила гӀанкабуталъул, ай хъанхърадул рукъ абун. Щай абураб, «لو كانوا يعلمون», жодода гьеб лъалеб букӀараб анани, гьеб бугила жинца я квач, цинги я цӀуре, гьелдасан чи нахъ чӀвалареб, ай рагь-рагьараб рукъ бугилеб. ХӀакъикъаталда исламияб дин жаниб гьечӀунани, рос-лъадиялда гьоркьоб гьуинлъи букӀуларо, лъималазда гьоркьоб гьуинлъи букӀуларо, исламияб дин ккола бечедаб рукъ бугониги, мискинаб рукъ бугониги, гьеб рукъалда гьоркьоб связка гьабулеб жо, гьеб связка гьечӀунани, рес гьечӀо гьеб рукъ биххичӀого. Гьелъ чӀехӀиял камилал гӀадамаз жодор цинги назмабазда хъвалелдасан ккола: херазул адаб-хӀурмат гӀолохъабаз гьабуни, гӀумругин ризкъиялда гьарзаяб баркат лъела, лъималазе тарбият чӀахӀиязул бугони, ХӀабибасул нух ккурал муъминзаби рукӀина абун. Нижеца нужелъе цо чанго мисал бачизе бу. Нижедаго хъван бихьаралдасан ккола цояс, цо гӀадан ячӀанила больницаялде ячун, гъолъие хъулухъалъе чӀун вукӀанила гъов вас. Гъолъ гьурмаде туниги гъос бацӀцӀуланила, велъанхъуланила гъов гъолде данде. Гъолъие квен бусун вачӀуланила. Тухтерас абулеб бу, жинца гӀажаиблъи гьабун абунила, мун гьалъул щив кколев абун. Гъов васас абунила, жив гьалъул вас вугин, гьай жиндир эбел йигин абун. ВахӀин абунила гъов тухтерас гъов васасдехун, гъолда мунги лъалев гьечӀин, ай гӀакълу бусарай йикӀиналъ, унго дуца гъолъие гьабулеб хъулухъин абун, дуца гьабулеб хъулухъ гъолда лъалеб гьечӀониги. Гъос жаваб кьунила, гъолда жив лъачӀониги, жинда гъой лъалин жиндир эбел йикӀин абун. Гурищха? Жиндир эбел йикӀи. ХӀакъикъаталда гьеб бу жакъасеб къуялъ бусурбабазда жаниса тӀагӀулеб бугеб жо. Чан вугев вас Россиялдаса гӀебеде муцӀазги эбел-инсухъе ахӀичӀого вугев? Чан йигей яс анкьазги эбел-инсухъе ахӀичӀого жий йигей? ТӀаде гъуркье гӀемерисел лъагӀалида жаниб цо нуха гурони жал щоларел. Эбел-эмен бусаде кканани, кин гъоз хъулухъ гьабизе бугеб гъозие, чӀагояб махалъ, жодор чорхол хӀал бугеб махалъ, ушту абун цӀехолеб гьечӀунани муцӀруда жаниб цо нуха гуруг. Гьеб ккола исламияб диналдалъун рукъ куцараб махалъ гъов васас гъой эбелалъул кинаб адаб гьабураб, гьагъадин гьабула нилъерги нилъер лъималаз адаб, нилъеца гъол исламияб диналда куцанани. Амма исламияб диналда куцечӀони щибха букӀулеб? Исламияб диналда куцечӀони нижеего цояс бицулеб бу церегӀанго санабаз Москвалда цояв вугоанила, асул гӀака гӀадинасеб овчарка бугоанила рукъов хьихьун, амма эбел ас дом престарелыхалде кьун йигоанила. Жинца гъосда абунила: «Я гъарин, гьаб овчаркаца дур цӀикӀкӀун кколебги бугин, эбелалъ кколеб букӀаралдаса гъой эбелалъе хъулухъ щай гьабичӀеб», – абун. Гъос жиндехун абунила: «Зато она не лает», – абун, ай овчарка хӀапдуларила, эбел хӀапдулин абун. Гьеб кинабго ккола дин букӀиги дин букӀунгутӀиялдаги бараб, рос-лъадиялда гьуркьуги гьебго жо бу. ХӀакъикъаталда иман бугеб рукъ бугунани, росасе хъулухъ чӀужуялъ гьабула, чӀужуялъе хъулухъ росас гьабула, ва гьелъие бищун кӀудияб мисал ккола авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца Хадижатие хъулухъ гьабулев жив вукӀарав, жинца рукъги лъухьулебан ккараб махалъ, тӀаждада рукъиги балебан ккараб махалъ, хьиталги рукъулан ккараб махалъ, хъулухъги гьабулеван ккараб махалъ, Хадижатги, радияллагьу гӀангьа, жинца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъару ХӀиралда чӀун вугеб заманаялъ, вахӀю рещтӀизегӀан цеве лъималазе хъулухъги гьабулей йикӀарай, жиндирго лъимал малъичӀого цин тӀаде рачарал, Зубайр бин ГӀаввам, радияллагьу гӀангьу, жиндирго вацасул вацги хун нахъе хутӀарав, гьединго ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацгӀал, цинги имгӀаласдасан жинца гьир бурхун хьихьизе вачарав, жиндирго церехун рукӀарал росасдасан лъимал, гьел киналго хӀебтӀулан Хадижатица, радияллагьу гӀангьаялъ, ва гьединан хадубехунги бачӀула исламияб, цинги иманияб тарбиялда нилъеца рукъ куцулеб бугунани, европейский модабаздаги гьечӀого, турецкий сериалаздаги гьечӀого, бразильский модабаздаги гьечӀого, бихьа-бихьаралда хадурги инчӀого, гьеб махалъ батула нилъее рукъ, нилъее къварагӀараб къуялъ нилъ хинлъизеги, нилъее къварагӀараб къуялъ нилъ жинде жанир руссизеги. Рос-лъадиялъе мисал, иманалда жал ругел. КъулецӀмаса вукӀана ГӀали-хӀажияв абун, лъикӀал камилал гӀадамасан чи, Аллагьас нилъее гьесул баракат щваги. Гьел жинцаго нижее бицаралдасан ккола, ГьуцӀалъа вукӀанила, ай ГьуцӀалъ русулъ вукӀарав ГӀабдул-Мажидил МухӀаммад абун чи, гьев абула шазилияб тӀарикъаталъе изну кьурав чи вукӀанин абунги. 20 суналъ гьесила чӀужу бусада йигей, гъудунисан квен кьун хьихьанин абун гьес 20 суналъ. Долъие Аллагьасул къадарги щун жив гьесухъе зигара базе индал, жинца гьесда абунила: «МухӀаммадин, кагӀан кин букӀаниги, дуда тӀадги цӀакъ кӀудияб баклъи букӀанин, гьеб баклъи дудаса бурхараб гӀадинасеб жоги кканин», – абун. Гъос жинда абунила: «ГӀали-хӀажиявин, дир вац, гӀурму цадахъ арай гӀадан ятӀалъи жинда бигьаяб жо батичӀин», – абун. Гьединаб рукьи букӀула, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас гьабураб рукьи цо рукьи буго, жиндил цоги рукьи бащалъулареб, гӀарцуца гьабураб, шагьваталъ гьабураб, гьел цогидал рукьаби руго, цинги ригӀи ихдала хисулеб погода гӀадинасеб жо жиндие чӀей гьечӀеб. Гьелъ нилъ ругьунлъизе ккола, хӀакъикъияб рукьи нилъеда гьуркьуб гьабулев Халикъ БетӀергьанасдехун руссун. Гьелъ абураб буго Аллагьас аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Къуръаналда жаниб: «بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا». Дуцайила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалда жаниб бугебщинаб жо нафакъаялъе кьун букӀараниги, ما ألفت بين قلوبهم, дуца гьезул ракӀазда гьоркьоб цолъи гьабизе букӀичӀила, дуца гьезул ракӀазда гьоркьоб цолъи гьабизе букӀичӀила, Аллагь вугила, гӀазза ва жалла, хӀакъикъаталда жинца гьеб рукьи гьабулевин абун. Гьеб нилъеда гьаб темаялдасан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда нилъеца лъикӀлъи гьаби, нилъеца адаб цӀуни, чӀехӀиял гӀадамаздехун, эбел-эмен рукӀа, гьединго имгӀалзаби рукӀа, русулъ ругел чӀехӀиял рукӀа, гьеб ккола бищун кӀудиял асбабаздасан чиясе Аллагьасул рахъалдасан баркатлъиялъеги гӀумруялда, ризкъиялда, гьединанго жиндасан фитнаби, фасалъалаби нахъчӀваялъеги сабаблъун, тӀукӀал чӀечӀого цоцазда хадуб цун, нилъеда гьаде Аллагьасул рахъалсан рахӀматал рещтӀиялъеги сабаблъун, щайин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀи халабун: «Иннама тунсаруна бидугӀафаикум», Аллагьасила нужее кумек гьабулебго, нужеда гьуркьул ругел загӀипал гӀадамал халабунин абун. Гьел загӀипал гӀадамасан ккеларищ хӀакъикъаталда цинги херал гӀадамал, гьезие хъулухъ гьаби, гьезие адаб гьаби? Гьел аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулелдасан ккола: «Ман лам ярхӀам сагъирана», гьитӀинасда гурхӀизеги гурхӀичӀев, «ва ягӀриф хӀакъа кабирина», нижер чӀахӀиязул хӀакъги жинда лъачӀев чи, «фалайса минна», гьев жиндаса гьечӀин абун. Гьел чӀахӀиял рачӀараб маха гӀисинал тӀаде рахъизе ккола. Цо-цояз абуниги, цинги цо-цо бетӀер цӀурарал сквозняк бетӀералда жаниб бугел цо-цояз абуниги, тӀаде рахъизе бегьуларо гьеце цогидаб, адабияб рахъалдасан кколаро чи, чӀахӀиял тӀаде вачӀараб заманаялъ гьитӀинав чи хӀехь гӀадин гӀодов вукӀун вукӀи. Гьеб хӀакъикъаталда сурукъал жаласан цо сурукъаб жо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Бану Къурайзатазе хӀукму гьабизе ахӀарав вуго СагӀд бну МугӀаз радияллагьу гӀангьу бергьарав сахӀабияв. Жив вачӀула цебехун букӀараб гъазаваталда лъукъунги вукӀун, хӀамидаги рекӀун, жив ккулан авсазул бетӀер, авсазул Мадинаялда букӀараб къабилаялъул бетӀер. Цинги СагӀд бин МугӀаз вачӀулаго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Къуму иля саййидикум», нуж нужерго саййидасе рахъайин абун. ХӀакъикъаталда дос къутӀараб хӀукмуялда аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуцайила Аллагьасги Аллагьасул Расуласги гьабулеб хӀукму гьабунин абун. Цинги СагӀд бну МугӀазица абула, радияллагьу гӀангьуяс, бетӀаллагьила жинда бихьулеб бугила гьанже хадубехун кӀудиял рагъал рукӀинарин абун. Гьедин батанани, дуцайила жив гьаб ругънадалъун шагьидлъун хвезавейин абун. ХӀакъикъаталда гъоб ругъун букӀанила абула гъосул буцӀцӀун сахлъулеб, кьвагьун гъоб ругъунги цӀидасан шагьидлъанила гъо. 30 сон бараб маха ислам бусарав СагӀд бну МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, 36 сон барав чи шагьидлъарав, 6 соналда жаниб гъос бусана Аллагьасдаги аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги цебе кӀудияб даража, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндир хӀакъалъулъ абурав: «Игьтазза гӀаршур рахӀман», Аллагьасул гӀарш суранила бухиялъул кутакалъ СагӀд бин МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, жив хвеялъейин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда чӀахӀиязул адаб гьаби гӀисинас, умумузул адаб-хатир гьаби, хъулухъ гьаби, гьеб ккола инсанасул гӀумру халалъиялъе сабаб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицухъе: «Хиярукум», нужерго бищун лъикӀалила, «атӀвалукум агӀмаран», нужер лъикӀал ругила гӀумру халатал, «ва ахӀсанукум агӀмалан», гӀамалалги лъикӀал. Халатаб гӀумру щив чиясе кьелеб, кигӀан халатаб бугониги дов гьекъолдулев вугонани, кигӀан халатаб бугониги дос хъалиян бухӀулеб бугонани, гьелъ бищун лъикӀал ругила нужер гӀумру халатал, берцинаб тӀабигӀат бугелин абун. Амма нилъеда лъазе ккола, нилъеца адаб танани чӀехӀезул, хасго эбел-инсул, гьеб нилъеде нахъбуссулевлъи бумеранг гӀадинан, рес гьечӀо гьеб нахъбуссичӀого. Аллагьасила чанги гьабураб мунагь-хатӀаялъухъ гӀакъуба нахъ бахъулила, амма эбел-инсул тараб адаб дуниялалъул рукъуго Аллагьас бихьизабулел. Гьелъ абула: «Кама тадину тудану», дуца абухъе дуеги абулин абун. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «Гьал жазаул ихсани иллал ихсан», цинги лъикӀлъиялъул жаза бугищила лъикӀлъи гуруг. Гьединанго квешлъиялъул жазаги квешлъи гурони букӀуларо. Гьелъие цо чанго мисал бачилайца нужее. ТӀуцебесеб эргеялда лъикӀлъиялъе мисал. Ниж рукӀана цинги гӀумраялъ арамахалъ МухӀаммад ал-ГӀалави ал-Малики абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул наслуялъул чиясда цинги аскӀор, ай, досул дарсидеун. Досда аскӀов вукӀана гӀодукӀун херав чи, 90 лъарав Закария абун чи. Гьев вачун вачӀун вугоан гьесул васас коляскадаги лъун. МухӀаммад ал-ГӀалави Маликияс, рахӀимагьуллагь, дарсида хадуб бицана, гьав чи вугила жиндир инсуца хӀурмат гьабулев вукӀарав чи. Гьав чи вачӀарав вугила доб революцияби гьанисабеде ругел заманаялъ, 15 сон барав чи эбелги мугъзада чӀван ячун, Андижан, Наманган абулеб бакӀалдаса, ай, ХӀижазалъул ракьалда. 15 сон барав чи мугъзада эбелги чӀван. Жакъа нилъеца гьеб хъулухъ чамас абул. Нилъеца чамас гьеб хъулухъ гьабул. Умумул хварамахалъ вай аманазул пайда букӀуларо чӀаго ругел заманаялъ нилъеца дозул миллатги гьабичӀого. Гьединан цоги къиса бу, эменги васги цадахъ хӀежалде улаго, хӀежалде щвезе цо чанго километра хутӀараб бакӀалда инсуца абунила, ну цере-цере айин, жив цо цинги лъеда чӀезе цо дав кватӀилин нахъ вахъунин абун. Дов вас жив инчӀила къапилиялда цадахъ, инсуда аскӀов чӀанила дов вас. Эмен лъугӀидал, херав эмен дос дов къапилиялда хадув гъвезейин абун варччанила цинги мугъзада тӀадги лъун. Цинги дов инсул магӀил гуро тӀинкӀанила васасда тӀаде. Васас абунила инсуда, эменин, дуца гьедигӀан ургъел гьабугейин, жиндие захӀмалъ гьечӀин абун. Гъос абунила, жиндица гьелъул гурун, дир вас, ургъел гьабулев вугеб, жинца жиндир эменги гьаб бакӀалдаса ваччун вукӀарилан. Гьелъ абула, кама тадину тудану, дуца гьабухъе дуеги гьабилин абун. Шамалда вукӀана Дамаскалда бергьарав гӀалимчи ГӀабдуразакъ ХӀалабийин абун. Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги. ГӀабдуразакъ ХӀалабил сумкаги босун хьвадулаан кидаго шейх Фавваз абун цӀаларав чи, жакъа Масжидул Амавиялда жинца дарсал кьулел шейх Фавваз Ан-Намир абун хъванани, ютубалда гъосул дарсал ругел. Гъов, гъосда хадув-хадув гъосул сумкаги баччун гъовги вукӀулан. Нижеда цадахъ цо курсалда вукӀарав Сарват МасгӀуд абун жакъа Дамаскалда жанив имамлъун вугев васас нижее бицунеб бу, дов шейх Фавваз Масжидул Амавиялде жаниве улагуйла, ГӀабдуразакъ ХӀалабие кидав хъулухъалъе чӀун жив вукӀарав, досул кӀиябго квергийила цинги машгъулго букӀун, ай, хъатикь жуги букӀун, хьитал ретӀизе санагӀалъиги гьечӀого, жинца досда цере русун хьитал лъунин абуна дос. Дос абулев дов шейх Фавваз гӀуданила, дос абунила, ман хадама худимаин абун, лъица лъие хъулухъ гьабуниги Аллагьас досие гьабизеги чи тӀамулин абун. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Нилъеца хъулухъ гьабунани, нилъер эбел-инсуе, хӀакъикъаталда дирнел жакъа къуя цунигиял чӀавуги гьечӀел, Аллагьас мунагьал чураги, диразул, нужеразул, киназулго хун аразул, амма дир насихӀат бу хӀакъикъаталда чӀаго ругез гьезул адаб гьабейин абун. Щайин абунани, нижеда кидаго рекӀедаса уларо, ниж мунагьал чурай эбелалъухъе Кизилюрталда больницаялдеги щун къватӀир рачӀидал нижеда миякьуса чияс абураб жо. Херав заман бачарав чи вукӀана гъо. Гъос абуна жинда, ГӀали-хӀажавила, дир вас, жакъа жинда эбелалъул гьаракь рагӀулеб арали, щибщилакь мегӀералда тӀад жив хьиталги гьечӀого инанил. ХӀакъикъаталда, эбел-инсул къимат камилаб куцалъ цереса ун гурони лъаларо. устарзабазул лъалареб гӀадинан, гӀалимзабазул лъалареб гӀадинан, эбел-инсулги батӀалъи гьечӀо, хӀакъикъаталда гьел цереса ун гуруго, нилъеда гьезул тӀубараб куцал къимат лъалар. Амма гьарибу чӀаго нахъа ругезе, хӀакъикъаталда нужеца къасе-къад чӀечӀого гьезул адаб гьабейин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жаниб цинги бицулелдасан ккола, цониги чи гьечӀила жинца хъахӀаб рас баккарав чи гӀодовегӀан гьавун, хӀакъикъаталда Аллагьасила гьев хвезегӀан гьесда бихьизабун гуруго гьев гӀодовегӀан гьави. Аллагьас нилъелдасанги цӀунаги, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Нижедаго цо бакӀалда хъван бихьаралдасан ккола. Цо меседил къайи бичулев чияс бицулеб буго, жинда жиндир гӀурмуялда жаниб бихьарал гӀажаиблъалабасан бугин абулеб вас. Цо рос-лъади рачӀанила месед бичулеб тукаде. Дозул лъимерги баччун, дов цинги васасул эбелги ячӀанила, дозул лъимерги баччун. Цинги дов васасила хъизамалъе чанго азаргоялъе бусанила меседил, цинги кверхьинал баргъичал гьебда. Цинги дой эбелалъ бусанила, ай, цинги цо маххул баргъич жиндиего цо гъурщазе буги. Дов васас гӀарац рикӀкӀулаго, цӀан, цинги жинца абунила фуланаб къадар абун, дой эбелалъ бусара доб кепказе бугеб баргъич добги тӀаде жубан. Дов васас дой эбелалъул кищалдасан доб баргъич бахъанила, херал чагӀазе къварагӀуларин реханил. ХӀакъикъаталда ракӀ беканила дой эбелалъ. Нуеца хал гьабе, ичӀго моцӀалъ угьри баччун буго гъолъ гъов вас. КӀиго суналъ гъов хахизавуну. Уйищха цинги, хадужу гӀолохъанлъараб махалъ неца абуларо чӀужуялъул адаб гьабугейин абун, гьебщинаб эбелалъ баччараб гъин, кидада дов гӀеладайин абун, дибирас кверги ккун лъураб магьариялъухъ бащалъичӀеб. Гурищ? Гьелъ бихьинал гьедагӀан хун рукӀизе рекъоларо. ЧӀужуялъулги адаб гьабе, амма къимат жиб-жиб жоялда чӀвазе лъазе ккола чиясдахъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абун гьечӀо, русасе алжан чӀужуялъул хӀатӀида гъоркь бугин абун, гӀаксалда абун, чӀужуялъе алжан русасул хӀатӀида гъоркь бугин абун, русасе алжан лъил хӀатӀида гъоркь бугин абун бугеб? Эбелалъул хӀатӀида гъоркь. Гьеб жо лъазе ккеларищ, вацахъ? Гьеб жо лъазе ккеларищ? Нилъеца рукӀине кколел категорияби цӀуничӀеб махалъ лъугьула семейный бардак. ЧӀужуялъулги адаб гьабе, якьадалъулги адаб гьабе, гӀезегӀан гъояс дуе кьурай, гъозул адаб гьабугейин абулеб жо гуро бугеб. Амма маххул баргъич щиб букӀинеб, чанго аза-азар чӀужуялъе бусулеб мах. Гьеб жакъасеб къуя жакъа ругезулги бугеб жо. Эбелалъул гурде хунищ буго, эбелалъул тӀад ретӀунеб жо басралъунищ бугеб абун ургъел букӀуларо чанги гӀолохъабазе, жиб-жиб сезон бихьун чӀужуялъе норковый шубаби русулев вукӀун гург. БичӀчӀулев гури? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нужеца эбел-эмен учуз гьарураб махалъ, нужги Аллагьас учуз гьарула щейин абунани, гӀадамазда гьоркьоб щиб къимат гъов чиясул букӀинеб, жив дуниялалъул рукъов ватиялъеги сабаблъун ккарал хабал гъинги бихьун, жив гӀезарурал эбел-инсуе гъосул гъодигӀангуни къимат гьечӀеб заманалъ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъиеги долъиеги нилъеца битӀараб исламияб тарбия кьезе ккола. Щайин абунани, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, бицунеб буго, жив Аллазикъиялда вугев заманиялъила. Гъов дова вукӀана учительлъун. Жинда абунила доба букӀараб институталъул кӀудияв деканас абунила, мун жакъа жиндихъе щейин вачӀуларев абун, къасе сардилъ, ай, ужин гьабизе, къасе цинги кваназ. Жив гъосухъе щведал, гъо декана жинцаго бицулеб жо буго хадуб. Гъосухъе телефоналъул звонок бачӀанил. Инигун кӀалъанила гъох. Щибго жо гъос абичӀила, самгӀан я валиди. Дуца абухъе гӀенеккарав вуго эмен абун, жинда уп абичӀого нахъвуссанила гъов. Щиб ккараб абидал гъос абунила жинда, докторлъунги вахъун вугев, хъизан-лъималги ругев, халкъалда гьоркьов авторитетги вугев кӀудияв гӀалимчияс абулеб буго, эмен разилъун гьечӀин жив къаси гьанив вукӀизе, жив нахъвуссизе кколев вугин, цо шагьаралдаса цоги шагьаралде къасе рекӀун дов сундаги анилаго. Гуроха, эмен, дун гьанив деканасухъ вуго, гьав дир начальник вуго, гьасдаса анани цинги дие цинги хӀалтӀу мешает букӀула, гьеце цоги даб гьаб доб гъоб жакъа нилъеца бицулеб чӀанда бицани, бицичӀо. СамгӀан ва тӀагӀатан. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалда лъазе кколеб, тӀоцебе диразда, хадуб цогидазда Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб битӀун бичӀчӀизе. Гьеб нилъеда цинги лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Нижеего цоги гъо КъулецӀмаса ГӀали-хӀажияс бицарав нилъее жиндир баракат щваяс, живил ГӀасаса МухӀаммадихъ цӀалулев вугев заманаялъ, жив цо-цо КъулецӀмаве уланила эбелалъухъе щвез. Гьанже гъобго къуялъ нахъвуссизе кколанила дарс хутӀичӀого букӀис, дарс хутӀичӀого букӀис. Мунагьал чурай эбелила жив тӀувитӀизе лъелго русуралде щвезегӀан лъуланин абуланила гъос. Ай, абулан гъос, жинцаго нижее бицараб кколеб. Гъолъ абулан жинда, вахӀин хадир вас, дур сордо базегицин, ай, ракӀ билълъулев гьечӀинаб. Чанги ниж, мунагьал чурай эбел чӀаго ругеб махалъ, гӀедегӀун нижер гьабизе хӀалтӀи бугониги, русул сордо баланще, дов сордо базе эбелалъе бокьулан эбел-инс. Гьединаб букӀула эбел-инсул лъималаздехун рокьи, амма жакъасеб къуялъ ругел гьел лъималазда гӀемерисезда абуниги мекъса ккеларо эбел-эмен кир ругел абун кӀучаралгицин, хасго дура-гьанир цо ресалдаги ругунани, рукӀи-кӀал гьабизе цо берцине хъизанги йигунани, эбел-эмен кӀучарал чанги ру. Амма гъосда лъазе ккола гъов херлъидал гъосиеги гъобго жо гьабизе букӀи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Цоги къиса буго, эмен васас лъун толев вукӀанила цо ганчӀида тӀад, эменин жив цо кватӀичӀого вачӀининги абун. Гьанже цинги гъов иссудалъан гъов вачӀуларевлъи. Иссудалъан гъов вачӀуларевлъи. Иссуца абунила, жинда лъалила, дир вас, мун вачӀуларевлъи. Жинца жиндир эменги гьаб ганчӀида лъун тун вукӀанила, киниги дуца жив гьанив лъун толев вугелъидал, гьадаб гъутӀуда рагӀдукьаги лъун тейилан. Гурищха? ЛъаратӀа лъебелазул лъуба бугоан цо мегӀер цее бачӀараб. Ажал-жалаз бицулан дие къиса, гьаб мегӀер бугила цебе гьагьини жаниги лъун херлъарал умумул жанире АсагӀуду рехулев вукӀараб бакӀ. Цинги цо нухалъ гъов вас индал, цинги эмен эбел рехизейин абун, гъов иссуца абун бугила, гьеб гьегьин, дир вас, нахъе лъун тейин хвезабичӀого, мунго рехулеб маха дуйгоги букӀизейилан. ХӀакъикъаталда букӀизе бугеб жо гьеб, бичӀчӀулеб гури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Щиб бугеб эбел-инсул, лъим бугищ гъозул, гьечӀищ? Пич гъозул бакун бугищ, гьечӀищ? Квачалел ругищ, гьечӀищ? Бейлари цӀех-рех гьабизе эбел-инсул лъималаз. Нужеца хал гьабе, чанги гьеб буго, цо больницаялде жаниве арав жиндир хозяин лечить гьавизе арав гьев чи больницаялдаса къватӀиве вачӀизегӀан, больницаялда къватӀиб муцӀа чӀарабги гьеб буго. Яри гьедул гӀанаб гӀаги, гӀакълуги, гьедул гӀан гӀаги, цо дагьаб гьабулеб жоялъулъ магӀнаги букӀине ккеларищ бусурбабазул наслабазул? ГьедагӀан хун рукӀизе бейлищ бусурбабазул наслаби? Бейлиле, Аллагьасда цереги эхетулел. Къуръаналда жаниб Аллагьасул рахъалдасан хитӀабги бугеб жив цо гьавиялда цадахъ эбел-инсуе лъикӀлъи гьабиялдалъун, гурищха? Жив цо гьавиялда цадахъ. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги гьединанго лъазе къварагӀараб жо, ай жакъасе лъималазда жиб къуйдаса къуйде бичӀчӀулеб гьечӀеб. Аллагьас нилъее гьеб бичӀчӀи кьеги. Ва цоги къиса ккола, Цо херай гӀадан ячӀулей йиго телефонал къачӀалев васасухъе, жиндихъейила васас ахӀулеб гьечӀила, гьаб хӀалтӀулеб гьечӀинги абун. Гъос гъолдехун абула, дур телефон хӀалтӀулеб бугин абула гъос гъолда, васасул хӀалтӀулеб гьечӀил. Васасулха. Ясалъул хӀалтӀулеб гьечӀила. ХӀалтӀизе кколаха, вацал. Телефонал руго кьекьерал. Гьудул-гьалмагъзабазухъе къуйда жай нус-нус нуха ахӀула. Дунявияб шайи кебек сабаблъун, кӀиго букӀула, лъабго букӀула сим-карта бугеб телефон, амма эбел-эмен нуж кин абун ахӀулар. Гурищха? Эбел-инсуе тӀаде хӀакъикъаталда хвел бачӀанани пашманавлъун хӀала, гъо къуялъ бугев, кӀиго-лъабго къуялъ бугев асул пашманлъиялъ хъалайищ бахъизе буго, бугебила? Щиб гъо кьезе буго? Расгицин кьезечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ кӀванан эбел-инсуцаги хӀаракат бахъизе ккола гъол лъималазе тарбия кьез. Эбел-инсулги гӀайиб буго гъуба, жиндир бакӀалда эбел-инсуца тарбия кьунгутӀи. Эбелги йигуни модаби гьарулев, эменги вугунани рукьул гъазияв абун рукъу вуссуларуго терулев, какалалъул щиб жиндир хъизамалъул абун, лъималазул абун ургъелги гьечӀунани, гъосие нилъеца бицулел дол иман бугел гӀадамазул цинги рукъахъ бугеб бакъ бакки букӀинищ гъосие? БукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз хъвалеб ккола назмуялда, гӀадлу-тартибалда лъимал куцезе, киназго цӀакъ бахъе нахъа батила, бидагӀа-гӀадатазе гӀурхъабиги лъун, гӀелму-тавхӀид бекье ракӀазда жаниб, ай гӀун бачӀулеб лъималазда жаниб, мадрасалде хьвадизарун, масжидалде хьвадизарун, Аллагьасул сифатал, цӀарал лъазаризе тӀамун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру, сияр рекӀехъе лъазабизе тӀамун, хадубги хъвадулев ву рухӀанияб токалъ иман цӀикӀкӀизе, усулу диналъул дарсал байбихье, динул къавималда къулубал ракӀал чӀезе, Къуръаналъ кьучӀ тӀаме тӀалибиназе, квер-мекъаб агьлуялда воре нуж бахиллъуге, ахир гьезул кколеб бакӀ киназго хал гьабун тейин абун. Гьебги яхӀ бугеб жо гьечӀищ, щив вугев, гӀакълуги лъайги бугев чияс? 90-х годабаса, 90-абилеб санабаса, жакъа нилъ ругел заманиялде щвезегӀан, нуецаго хал гьабе, иман-дин бугеб рукъги, иман-дин гьечӀеб рукъги. Цо замания жиб букӀулеб гӀарцуца бубудилеб, ахиралда гӀарацги тӀагӀун, я гьудул-гьалмагъзабазда гьоркьоб къимат букӀулареб, щайин абунани, иман гьечӀебщинаб къавм сверу гъос бакӀаризабун букӀиналъ, доб гӀарац лъугӀидал гъол катазе гъовги щиб абиз. Я лъималазда гьоркьоб гъосул къимат къартӀ букӀулареб, щайин абунани, щибго диналъул малъичӀел лъималазги гъосие щиб хъулухъ гьабил. Щибго тарбия кьечӀел ясаз щиб гъосие гьабил. Гьел кӀванагӀан цӀудурав чияс гьаб заманиялъ иман-дин малъила наслуялда, гьелдаса кӀудияб бечелъи дида батичӀо. Аллагьас нужее гьелъие тавфикъ кьеги. Гьединго хъвалеб ккола цоги, умумузул адаб тун хьвадарал лъималазда лъияб къо бихьунгутӀи бихьунлъараб жо буго. БидгӀаби тӀаде журан тӀарикъат чӀунтизабурав къавмалъул чи гурилан бицунаги рагӀула. Гьел кӀванагӀан динги цӀунизе ккола ва кӀванагӀан нилъер наслуялъе нилъеца битӀараб тарбияги кьезе ккола. Гьанже нуеца хал гьабех, наслуялъе тарбия кин кьулеб? Чанго пункт буго, нилъеца пункт цониги тӀубазабулареб. Цониги пункт нилъецаги тӀубазабичӀого, цониги хур бекьиялъул шартӀги тӀубазабичӀого, хурисан тӀурщел бачӀиялде нилъер цинги анищ гурого хьулги букӀинищ? Мисалалъе босани, исламияб диналъул гӀакъаидияб рахъ, гӀакъидаялъул рахъ щиб нилъер лъималазда лъалеб? ГӀибадатияб рахъалъулъ щиб нилъер лъималаз гьабулеб? ГӀибадатияб рахъалъулъха. Кинаб кӀвар гъоз кьулеб? ЖамагӀат какиде, радакье рахъиялде, гьединго цоги-цоги рузманалде рачӀиялде, гьединанго радал бакъанида аварагасде салат битӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде Аллагь рехсун, щиб нилъер наслабаз абулеб? Гьединанго обществоялда гьуркьуб кинаб бугеб нилъер лъималазул чӀаголъи, щибаб обществоялда гьуркьубха, загӀипазул хӀажат тӀубазе гьел улищ, херал кӀудабазе лъинез барччулищ, дозул азбар лъухьизе гьел улищ, рукъубе гӀадлу-низам гьезул гьабулищ, хер унтидал гъозухъе раккизе улищ, рукъусан лъикӀаб хинаб квенги бусун, гурищха? Гьенце цогидал гӀемерал руго обществоялда гьоркьор гъол рунлъизе кколеб жо. Гьабулищ гъов нилъер лъималазул? Бусана телефонги, хӀана играбазги, хъвадарана WhatsApp-асанги, рехе регана, эхеде регана, чӀанда хъурана, щибго гьал рехсулел шурутӀазул гьечӀо. Гьединанго тӀабигӀаталъул рахъ бусанани, адамалъиялъул рахъа щиб нилъеца гъозие кьулеб бугеб? Гьединго балъголъи гъоцӀунулеб бугищ, халабулеб бугищ? Кьураб жо аманат, щиб кьунаниги, гъолъулъ гъоз цинги рекӀ гьабичӀо тулеб бугищ? Цогидал кьерилаздехун ракӀ рагьарал ругищ, жахӀда-хӀусуд гьечӀого, гьеце цогидаб. Гьединго гӀемерал руго, гӀелмияб рахъ бусанани щиб нилъер лъималазда лъалеб, гурищха? Я ушкулалде гъурал цӀалуларел, я мадрасалде рачӀун анив азул чӀаголъи гьечӀеб. Цинги гьеб турарал чӀалабаз нилъер рукъ гӀуцӀилищ? ГӀуцӀилила? ГӀуцӀуларелъидалха. Нилъеца бусани черхалъул рахъ бусани лъималазул, гурищха? Рекеризе, кӀанцӀизе гъоза лъалареб. Цинги цере умул киниги рухьуре хӀама бачун цӀулал цӀезе унги азухъа бажарулареб. Чудад рекӀун букьараб жуялъе гьелъие азул гьунар гьечӀеб хӀамидагицин рекӀизеги бажарулареб. Гурищха, черхалъул рахъ бусанани. Гьарулелщинал гъол гьарулеб махалъго унтаралги гьарулел. Унтаралги гъол гьаричӀого рукӀинищ диваналда гӀодокӀун эбелги йигеб маха ичӀго муцӀа семечка чӀумулел сессе-сера мун хъатиниб пультги ккун. Эбги букӀулареб. Гьа, киналха гъол гьарилел? Руссасегицин рукъуб квенги алъ хӀадурулареб, кинабго тукадаса бусулеб химияги букӀулеб. Гьа, гьанже гьел лъимал къварагӀун ритес гьагъал рукӀизе. Гурищха бугеб? СихӀияб рацӀцӀалъиялъул рахъ лъималазул халабуларел, малъал къунцӀун вугищ гьечӀищ, бетӀер къунцӀун бугищ гьечӀищ, хӀатӀал рацӀцӀадго ругищ гьечӀищ, гьеце цогидаб тӀад ретӀулеб ретӀел жинин заманиялъ бахъулеб бугищ гьечӀищ, гъолъулги халабуларел, гурищха, гьеце цогидаб, гьелъ нилъеца жакъасеб къуялъ халабидал бугищ кьулеб гъол лъималазда тӀаде букӀине кколеб кӀвар? ГьечӀеблъидалха, гьечӀеб махалъ рес гьечӀо, гъоб нилъеца жумалъичӀел лъималаз нилъеда дандеги жагьлу хӀалтӀизабичӀого. Дов МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь щедодин инсуца ахӀидаларо. Дов жинцаго дарсида бицараб ккола, жив гьитӀинав чиясуца, цинги Мадрасатул ХӀасан абун машгьураб Дамаскалда букӀараб мадрасалде вачулаго ХӀасан ХӀабанакиясул, рахӀимагьуллагьасул, нухда жодода ватанила нух лъухьулев чи. Херав инсуца абуни жинда, гьанив балай дир васин абунила, жакъа дуе гьагъаб нух лъухьиялдалъун, гьагъаб бакӀариялдалъун тӀадегӀанлъи букӀарани, дуниялалдаги ахираталдаги жакъа жив гьагъасда аскӀов мунги тун нахъвуссизе вукӀанин. Жиндида дуе тӀадегӀанлъи бихьулеб гьечӀин гьаб гӀелмуги динги лъазабиялдалъун гурунинаб. Цоги гъос абулев жиндиеле гӀурмалда жанив эмен тӀуцеве вуххарав жинда бихьанила, анкьгусун барав чияс жинца мадугьали хъикӀарай цо херай гӀаданалдасан Къуръан лъугӀизабунила бацӀцӀун цӀалун. Жинда гьеб къуялъ гӀадин эмен вуххарав лъаларила гӀурмалда жанив. Дида рекӀеда гьечӀо гьанже лъабго меседил гъурущищ, анлъуйищ бугоха абураб къадар, гъос абуна инсуца гъолъие гъов сайгъат гьабун кьунила, амма жинда абизе кӀулила инсуе жиндиего нахъе гъоб къадар букӀичӀинаб. Гьединан нилъеца кьун гурунани, Нилъеца нах хвезабун гурунани, гъозулги чи рахъулар гъозул. Анищ, вас, мун мадрасалде, щиб къимат дуе щун буго, кьеха бале. Нижеда лъала чангиял руго, Буйнакскиялдаса Махачкалде улел анкьида жаниб цо чанго къуялъ цо кӀиго-лъабго сагӀаталъ заниматься гьаризе спортшколалде лъималги рачун. Гьединанго Кизилюрталдаса Хасавюрталде рачӀуй руго гӀемерал. Сверухъ ругел русабатда хьвадуй руго дуре, амма чанха рачӀул гьединан, хӀакъикъаталда гӀелмуги динги лъазабиз. Нилъеца Аллагьасул диналъе жуги кьечӀого, нилъеца Аллагьасул диналъе жуги хвезабичӀого, нилъее къварагӀун цинги Аллагьас нилъее асхӀабзабазул гӀадинасеб махӀаббатги рукьиги, дозие гӀадинасеб гӀиззат, тӀадегӀанлъиги эце цогидабги кьез. ГӀемерисез абула, вахӀадал гӀарабазда бугеб балагь. ГӀарабазда балагь гьечӀого букӀинищ, 3 триллион доллар лъагӀалие доз хъалияде хвезабулема. 3 триллион доллар, гурищ бугеха? Хъалияде хвезабулема, цин цогидаб жо малъичӀо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвадулев ву, киса-кибего жинца зулму абуларо, нуж руго нужерго напсазда зулму абулелъул. Жинца кьураб нигӀмат нахъе босуларо, нужецаго гьеб хвезабун гурунани, гурищха? ТӀокӀалъ гӀайиб лъида буги? ГӀайиб нилъедагухъ, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъго лъималазда малъизе ккола нилъеца гьитӀинго, кин жодоца хитӀаб гьабилеб чӀехӀиял чагӀаздехун. Мисалалъе босани, Дагъистаналъ аццийин абулеб киниги, я имгӀал абулеб киниги, гӀарабаз абула я гӀам, я гӀам абула гӀарабаз, гӀам имгӀал абулеб жух. БукӀарав кӀудияв чиясдал я гӀам, я аццилаб жух. Гъодинан кӀалъазе малъизе ккола гъозда. Гьединанго лъималазда малъизе ккола щиб абизе? Жодода малъизе ккола лъималазда кӀалъалеб замане жал гъозда цере кӀалъангутӀиги, чӀехӀиязда цере кӀалъангутӀи. Щиб бугеб? Радио гӀадин чӀоларо жакъа ругел лъимал чӀехӀезда цере. БитӀун букӀулищ гьеб? БукӀуларелъидал. Дов цо къиса буго, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу цо гъазаваталъ улагуйла досда, цинги лъабго гӀаламат бихьанин абула, нижедаго бицуларо жо буго. ТӀоцебесеб баркан квана гъутӀбузда тӀаде рахун, Аллагь рехсун чутка лихьанил. КӀиабилебги цинги угьри кай бугеб гьве бугоанила, доб гьве хӀапизегӀан угьри ругел тӀанчӀи хӀапдулел рукӀанил. Лъабабилебги меседил тӀас букӀанила, букъанагӀан ракьулъ тӀаде рехулеб, букъанагӀан тӀаде рехулеб. ХӀикмат щибин абидал, ахирзаманиялъ, тӀоцебесеб ахирзаманиялъ гӀадамал рукӀизе руги хӀарамаб кванан, Аллагь рехсун. ХӀарамаб кванан, Аллагь рехсун. ХӀарамаб кванан, Аллагь рехсун гьеб куцалъ. КӀиабилебги абулев цинги, кӀиабилеб бугила ахирзаманиялъ умумул кӀалъазегӀан лъимал кӀалъайила. Доб гьве хӀапизегӀан чухьуни рукӀарал дол кай хӀапдел рукӀарал кин. Лъабабилев вацӀцӀадав муъминчи вугила, кагӀан жив вахчанагӀан, вахчизе лъугьанагӀан, Аллагь жив загьир гьавулев. Гьеб нилъеда данисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Цо-цо лъикӀал чагӀаз абула, нуж ниже тӀаде рахъугейин абун. Гурищха? ТӀаде рахъугейин абула. Дозда абизе дозда тӀадабу. Амма нилъ хӀухьдул гӀадин гӀодокӀун чӀулуго тӀаде чӀехӀиял рачӀараб мах рекъон букӀули? Кидавцин букӀуларо. Аварагасул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ, ХӀасан бин Сабитица абурал байтал руго. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нуж жиндие рахъугейин гьабин добин абун. Ще, авараг цинги нечеларищ жиндие гӀадамал тӀаде рахъизе, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи жиндаги бихьулеб букӀан. ХӀасан бин Сабитица абулеб байтал руго, гъодин аварагас абидал цо-цо асхӀабзаби гӀодоркӀунги чӀедал, жинца абуна аварагасдехун вуссиги вуссун: «قيامي للعزيز علي فرض», жиндир вахъийила тӀадегӀанав чияс гьеб жинда тӀад бугеб фарз бугила. Щай живго аварагас ккан бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадис сахӀихӀияб, СахӀихӀ Бухариялда бугеб: «قوموا إلى سيدكم», нуж нужерго сайидасде рахъайин абун. «قيامي للعزيز علي فرض», жиндир вахъийила Аллагьас ТӀадегӀан гьавурав чиясе фарз бугила жинда бугеб. وترك الفرض ما هو مستقيم, амма фарз те гьеб битӀараб жо гьечӀила. عجبت, жинца гӀажаиблъи абулев ХӀасан ибн Сабитица, радияллагьу гӀангьуяс, لمن له عقل وفهم, жиндие гӀакълуги лъайги бугев чиясдехун, يرى هذا الجمال ولا يقوم. Ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул берцинлъи бихьулев, амма жив гъосие тӀаде вахъуларев. Гурищха буго? Гьелъ нилъеца лъимал гъодин ругьун гьаризе ккола. Гьелъие чачанал нилъедаса намного абухъе гӀемер цере ккарало. ДурегӀан ругел чачанал, дозул лъимал, гӀолохъаби тӀаде рахъула чанги аскӀоса вехе, Чачаналъги дубаниги аскӀосабиде давгӀаги заман бачарав чи улемах. АскӀосабидехъ. Цинги, нилъеразул ишдул ахӀинчӀги бусун чияв вукӀиз ккола эштӀелев, вставать, вставать, вставать инабун. Гьев рекъон букӀулевила? Кидавцин букӀулар. Нилъеца гьабуралда релълъараб букӀула, нилъее гьабулеб адабги. Херав чи вуго мажгиталдаса къватӀиве, бусун лъуна гъосда цере хьитал, бусун чияс гӀанса кьуна гъосухъе. Обязательно вали-шейх вахъизе кколаро. Нилъер цо представление букӀула, дов вали-шейхасегуни хъулухъ бегьуларебинан. Дов цогидал херазеги бегьулебин дов бугевха. Гурищ бугевха. Дов цогидазеги бегьулебин дов буги. Дозиеги гьабейилан даб тӀухьдуза хъван буго, именно гьав батӀаяхъ гьавейилан хъвараб бакӀ гьечӀо кибгоцин. Цинги, цуяс кье ложка кье досухъе, цуяс гӀанса кье досухъе, цо машина бугес вачун рукъуве щвезаве гъав, чан херав чи вукӀулев рузман къуялъ инев лъелго, кьер-кьерал машинабазда нилъ, Лексусаздаги, джипаздаги, Мерседесаздаги хьур-хьуралъ гӀолохъабиги ине рукӀулел, цӀакъ къанагӀат гурони вахъуларев чи чӀезавун машинги, «Дедушка, куда идёшь?» ин абун, рекӀкӀизегун рукъове щвезавулев. ЗахӀматаб жо бугищ гьеб жо? ГьечӀеблъидалха. Нуеца халабе, ГӀусман бин Аби ТӀалхӀат радияллагьу гӀангьу исламалде вачӀизегӀан, Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун улей Умму Саламат радияллагьу гӀангьа, гьей щвезайизе арав вуго, гьитӀинаб лъимерги цадахъ цохӀо жийго улей Умму Саламат щвезайизе. Умму Саламатин абула гъос гъолдехун, радияллагьу гӀангьаялдехун, исламалде вачӀизегӀанха. Дуда цадахъ чи вугевищин абун, гъолъ абула, гьаб лъимерги Аллагьги гурун гьечӀин абун. Гъос абула гъолдехун радияллагьу гӀангьуяс, дуцаги лъимацаги гьаб халатаб нух къутӀуларин абун. 500 километр салул авлахъ, чанго хӀутӀ-хъумур жанаварал ругеб. Гъол ула гъой щвезайизе. 500 километралъ жеги исламалде вачӀичӀев чи улев вуго Умму Салама щвезайизе, жакъа къуялъ нилъер бусурбабазул наслаби. Цинги цо шагьаралда миллионал кьурал машинабиги рекӀун ругел дудудилел, нухда ватарав херав чи рузман къо щвезавизе кӀоларема. Гурищха бугеб? Гьеб жакъа къуялъ нилъер бугеб молодёжалъул пантабих. Дие молодёжалъул пантаби къварагӀун гьечӀо, нилъ горцал, горянкайил гьай цуе ячӀула мода хӀазе, горецин гьав вачӀула лъагӀелда жанир рачаги къан, долдолараб чехьалда адвихьизавизе, горянкаги, горецги, лъагӀали жанив цо нухалъ, гурищха, ретӀел ретӀунамун лъугьуларо, гӀамалалъ лъугьул. Гьелъ буго рагӀи, цинги лачнил гьумер гъунин гъадил куцалда гъулдулъ рахчун вугев чундул кколаруилан. Гурищха? Лачнил гьумер гъунин гъадил куцалдаха. Нилъ гъадаллъун ругегӀан заманиялъ горецасул маска хун абун гъедул цӀун лъугьулеби? Кидавцин лъугьулар. ГӀадамал гӀадин рукӀизе ккола. Неца кидав цадахъ ругел гӀолохъабазда абула: «Я вас, ще машина чӀезабичӀеб, дов херав чи вуан, ще цӀехечӀеб?» Гурищ вугеб? Ккелари цӀехезе, вацалха. Кколелъидалха. Херав христианав вугониги чӀезабе досие дов. Херав ягьудияв вугониги чӀезаве. Нилъер берцинаб гӀамала, сулука цо къоялъ дов чи кантӀиларищ? Я нилъер гулазе нилъер адаб гьечӀунани, я цогидаб диналда ругел чагӀазехун берцинаб хулукъ-тӀабигӀат гьечӀунани, сундалъун нилъее къимат кьелеб? Нуца халабех, мы дагестанцы, мы горцы, я горянка. Уй, машаллагь, къадала сура чӀвайха кӀиязул. Гурищха, беркечӀого букӀис. Гьеб яшав хӀакъикъаталда нилъер умумузул букӀараб яшав гуреб. Нуца халабе нилъер умумуз баччулеб букӀараб гъинги захӀматги, гьубуласул тӀубалеб букӀараб хӀажатги, гьубуласда чӀвалеб букӀараб квер геце цогидабги, гьеб жакъа къуялъ нилъее нахъ буссизабизе къвараралдасан, гъол чӀехӀиязда цере кӀалъазеги бегьуларо. Гьел Ибн ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасда цадахъ, радияллагьу гӀангьуясда цадахъ, исда цадахъ хула асхӀабзаби ругеб бакӀал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀехола гъозда, хӀакъикъаталда гъветӀ бугила, кинабниги жо жиндир пайдаялъе бугеб бусурбабазе щиб гъветӀилебинав? АсхӀабзаби руцӀцӀун чӀула. Ибн ГӀумарицаги щибго абуларо, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бугеб гуйла чамасдакӀил гъветӀинабун. Хадуб цинги гъо мажлисалдаса рукъуре нахъ руссулаго Ибн ГӀумарица абулев, радияллагьу гӀангьуяс, иссудехун, эменила жинда гъоб лъалаанил, амма жиндие букӀинчӀила чӀехӀиял асхӀабзабазда цеве кӀалъазейинаб. ГӀумар асхӀабас абулев, радияллагьу гӀангьуяс, гъосдехун, дуцайила, дир вас, гьеб бицун букӀаран, валлагьи, жиндие гьеб хӀумурун нагӀам, бищунго багьа тӀадегӀанал домаха рукӀарал варанибиха, жакъа Мерседесал цинги гӀадинасел, гьелдасаги гьеб букӀинанаб. Гьелъ эбел-инсуе дугӀа гьабизе ккола, нилъее лъикӀлъи гьабуразе дугӀа гьабизе ккола. Гьебги буго, нилъеца какда цинги гьабулеб дугӀа ккола гьелдасанги: «Рабби гъфирли ва ли валидайя ва лиман лагьу хӀакъун гӀалайя», – абураб. МухӀаммад Къарахъияс хъодулев гьеб дугӀа чияс гьабунани гӀемер, цинги эбел-инсул тараб адаб бацӀцӀиялъе сабаблъун гьеб ккезе рес бугила. Гьединанго хӀакъалъул бетӀергьаби къиямасеб къоялъ нилъеда лъаларел хӀукъукъал нилъехъа ккарал гъозул тӀуразе кколел, гъол Аллагьас рази гьаризе ккол бугин абун. Къуръаналда жаниги Суратул Исраалда нилъедехун Аллагьас гьавулев щивилан абун: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва къул рабби рхӀамгьума кама раббаяни сагъира». БетӀергьан Аллагь, мун гьезда гурхӀайла, жив гьитӀинаб махалъ, ай, цинги гьел жинда гурхӀараб кинигинаб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, вацал, гьебги нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо буго. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола, хӀакъикъаталда, нилъеца ахир абун, нилъер тема, нилъер тулеб бугеб, цинги эбел-эмен чӀаго ругел заманаялъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, гъол нилъее лъикӀалдалъун гурунани, квешалдалъун дугӀа гьабуларелъун рукӀине. Эбел-инсуца гьабураб дугӀа къабуллъулин абун, лъикӀаб гьабуни, квешаб гьабуни. Вере, нуца эбел-эмен къварид гьаруге. Нижер русулъ, нижеего бицараб ккола, имгӀаласул хъизамалъ мунагьал чурагин жиндир хварай, цо лъикӀай гӀаданалъул вас вукӀуланила гьекъолдулев компаниягун долъул тӀухдаха, дома шипер вукӀуларо тӀухалха. Долъ ахиралда дарман тӀагӀарай чӀужуялъ абунила: «Я Аллагьинха, ганчӀица бетӀер бихъагин дурин», – абун. Нахъасеб къоялъ рухьуе арав чи цо чалижуялъ гамачӀги геберги замун бихъун бетӀерги вачӀанилаго, хӀалица хвасарлъанила, хвана вахъана, хвана вахъанайила. Гьелъ эбел-эмен ригъизаризе бегьуларо. БичӀчӀулеб гури? ГӀаксалда эбел-эмен тӀаме лъикӀаб дугӀа гьабизе. ГӀемерисеб жакъа проблема букӀула гьаниб киб жаниб? Ахир абун. ЧӀужу, нус, эбел. Эбела театр. Гурищха? Кино буго гьанжеб. Гьагъаб киноялда жаниб роль гьав хучбарида хӀазе лъангутӀиялъ гъоб театр сверула цӀадул дункӀинибех. Гьав хучбарида лъангутӀиялъ. Гьав хучбар рукӀула цо гӀин эбелалъ цӀан, цо гӀин якьадалъ цӀан, чӀужуялъ бетӀер бухулев цевесанги. Гьебмаха гӀадаллъараб гъоб чахъдаса гьарула гьаго гӀагал жалх. Кинха рукъ нухда бачизе ккол? Неца кидаго абула чӀужу ячарав чиясда, дуе лъабго зурма къварагӀулин. Щиб зурмайин абула гъос? Цо зурма эбелалъе пхвез. Нилъеда бихьула Индиялъул гӀадамаз гадюкаби гьарула, пун-пун зурма гадин букьу-букьухъе кьурданхъизе гьарула гури. Гадюкаха. Гъоб ккола гъов живго чиясул вежаве лъечӀулъи. Гурищха, гъов кӀакӀав кӀилал, магӀрухъал кӀакӀайилан, туда гӀадан гьечӀулъих. ТӀоцебесего эбелалъе пхвелеб. Ще, эбел-инсуда уффин абен абун гьечӀелъул Къуръаналъ жаниб. ХӀурмат гьабейилан мун. Эбел, эбелалъе кьела сайгъат. КӀиабилеб якьадалъулги гьабила хӀурмат, ще, Вацас, имгӀалас, бищун гӀагара гьудул-гьалмагъас, муцӀалъ бачизе асухъе машин кьолареб маха копейкагицин, 15, 16, 20 сон базегӀан гӀезегӀан яс гӀурмиялъ хъулухъ гьабизе кьурей якьад, хъванани какичури биххуларе, дойги магӀида ян тейлан хъван бугеби? ГьечӀелъидалха, долъулги хӀурмат гьабизе ккол. КӀиабили якьадалъе пойла. Машаллаха. Эбелгу эбел абила дола эбел гьечӀеб бакӀал. БичӀанищ дуда? Цинги эбелгу эбел абух. Цинги эбелалъе бусила жинцав кьун гӀарацги, бахилавги вукӀиз бевларо, къарумав чиясулги жо билълъуларо. Эбелалъе русана квацӀи тӀугьдузул, дой якьадалъха дуе битӀараб мун кӀудо абун. Якьадалъеги бусила, валла, эбелалъ инсуца кӀалиб лъин ккунги цулеб буха, дуца яс дие кьураб куцги гӀемер хъалиналги тӀалаб гьаричӀого, магьарабазул хӀалги гьабичӀого, валла, дуе битӀана сайгъатилан жинцаго бусун кьуна дозие. Гьеб хъизанги гъизайиз белищха, гъой гъизайуниги хинкӀал релъичӀел кьулел, релъичӀел кьураб махалъ цинги язва желудок ккулеб, язва желудок ккараб махалъ гӀемерал проблемаби рукӀулел, хъизамалъеги бицана цинги, гурищха, цо лъикӀал къисаби рицун гъойги гьаюна кьурулъавде кӀанцӀизе хӀадурай киниги имам Шамилияц, цинги Аллагь жинди даража тӀадегӀан гьабе, ахӀуго хӀал СагӀудие кӀанцӀизе кӀанцӀарай киниги хӀадурелъ гъойги гьаюн. Гьеб мах гьеб рукъал жан проблема букӀули? Гьеб рукъал жан проблема букӀулар, вацал. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги, нилъеца рукъ гьедин гӀуцӀизех. Гьеб маха нужер рукъу жани проблема бугев чи, цинги букьарав вачӀа нижехъ гьеб куцалъ гӀуцӀун бугун. Гьедин бараб фундаменталда мина кьватӀулар. Амма савгухӀда минаги бан вачӀулев вугев, цинги модабазул халги гьабун, минивкабазул рукьиги гьабун, бакъ-баккараб маха руали какибан, гурищха, агӀузу бахъизе кӀучун, шетӀабаз анцӀу бакъалаги ха бетӀер сверизан вачӀулев дибирасухъе 100 батӀиял проблемабаз бице, гӀемерал дозухъ гӀемер лъараб маха дибирасулги ццимахъ рузман къвай дибирасги букӀула жамагӀаталде бабан бачулев. Остайги гӀайиб щугъоги махул гурулъи долгух. Гури бугевха. РачӀанилъ берцинго рукӀиз. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги, вацал, нилъеда малъараб куцалъ нилъ хьвадулелъун рукӀизех. Халалъуни гӀайибги гьабуге, дунги нужехъ гӀемер хьвадулев чи гурелъидал вугев, цинги вачӀараб маха цо дагьаб макъаби искитги гьабуни цетез белах. Нижеги дугӀабизе кӀучузе кӀучуге, вацал, цинги аб ахир заман буго, букьараб жо бихьизе рес бевлух. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.